حاجتي باللحم علوش ولا لحم بقري كما تحبوا. والكونتيتي تفرق زاده خاطر هذو عملت لحمتين. نتوما اذا كان باش تعملوا اكثر حطيت مثلا نص مغرفه من فلفل اكحل ونص مغرفه كركم. نتوما حطوا مغرفه صغيره في معناها زيدوا في الدوزه. وحطيت لهم مغرفه صغيره ملح، نص مغرفه صغيره فلفل اكحل، نص مغرفه صغيره فلفل ابيض وكما الفلفل الاكحل ما هو فلفل ابيض، نص مغرفه صغيره كركم، على طرطوشة المغرفة زعفران. إذا كان عندكم زعفران الشعرة حطوا هكا قرصة صغيرة. نص مغرفة صغيرة هيرب دو بروفونس، إذا كان عندكمش حطوا واحدة شوية كليل ولا حاجة. كعبة هيل. عندي قشور برتقان حطيت شوية. وواحدة مغرفة كبيرة متاع السمن، إذا كان ما عندكمش حطوا زيت، مغرفة زيت. ونحطهم الكل مع بعضهم ونخلطوهم مليح. واذا كان في هذا الكل ما يعجبكم فما حاجه ما تحبوهاش ولا حاجه، راهو ليكم الاختيار، حطوا كيما اللي تحبوا عليه الحاجه اللي تحبوا عليها. وفما عباد تحب القرفه تحط نفه هكا دوب بلاش قرفه، فما عباد خاطر ما تحبهاش. سيلو كيما تحبوا نتوما والحاجات اللي عندكم، نتوما والحاجات اللي ما تحبوهاش زاده اعملوا كيما تحبوا خاطر كل حد ياكل على ذوقه. Donc là, j'ai besoin de viande de mouton ou de veau ou de bœuf. C'est comme vous voulez. Alors j'ai pris une cuillère à café de sel, une demi-cuillère à café de poivre noir, une demi-cuillère à café de poivre blanc, une demi-cuillère à café de curcuma, le quart d'une cuillère à café de safran, une demi-cuillère à café d'herbe de Provence, une cardamome, un peu d'épluchure d'orange ou un petit peu de zeste d'orange. Après, si vous aimez la cannelle, vous pouvez en mettre, mais à peine, vraiment à peine sur la petite cuillère. Et vous pouvez aussi rajouter une petite branche de romarin. Je voulais aussi vous dire que si vous allez faire plus de viande, doublez la quantité d'épices. Donc c'est à chaque fois une cuillère à café, pas une demi-cuillère. وتو حطيت اللحمات نتاعي على ورقة الزبدة وتحتها الالومنيوم. ما نحطهمش ديريكت على الالومنيوم خاطر الالومنيوم مش صحيح بالكل، دونك نحطهم على ورقة الزبدة ومن بعد وتحته الالومنيوم باش يلمهم بالباهي. دونك لا ومصمصت الصحفه نتاعي اللي كانوا فيها اللحمات وحطيت عليها شويه الماء هذيك المفوحه. دونك là j'ai mis la viande sur du papier cuisson et après dans du papier alu, parce que le papier alu n'est pas conseillé pour mettre directement des trucs à cuire dedans. Donc on le met au début dans du papier cuisson et après dans du papier alu. Et j'ai rincé le petit bol où était la viande et j'ai mis l'eau, un petit peu d'eau, genre 4 cuillères à café du rinçage sur la viande. Et j'ai fermé le tout et j'ai mis dans un couscoussier. Si vous avez quelque chose d'autre, vous pouvez le faire. Hein. La machine à vapeur, par exemple. Voilà. Donc, on va حطيتهم في الكسكاس من الفوق يفور وغطيت عليه ونخليه يطيب هكاكا ساعتين هكاكا ساعة ونص وانتوما هو الكونتيتي اللحم اللي عندكم معناها. Et là on le laisse cuire genre une heure et demie, peut-être même 2 heures si vous aimez qu'il soit bien cuit. Et on regarde avec la pointe du couteau, donc on essaye de la mettre, si on voit qu'elle rentre bien, donc on ouvre, on regarde bien si c'est bien cuit. Et après c'est prêt. ونشوفوا ندخلوا السكينة هكاكا من فوق الالومنيوم وكل شيء ندخلوه ونشوفوا اذا كان طاب ولا حاجة، ونجمو زادا نحلو ونقرصوه ونشوفوا طاب ولا ما طابش. ومن بعد حطيت شوية زبدة وحطيت الفاكهة، خذيت شوية فاكهة اللي عنده يحب يحط اللي ما عندوش ما يحطش.
ولا حتى كان عندكم حاجة برك معناها تنجموا تزينوا بها شوية لوز ولا شوية كيما تحبوا، الموجود عندكم ولا ما هوش موجود ما تكسروش ريوسكم، دي للزينة وبرا معناها. voilà. Donc là j'ai pris les fruits secs, j'ai mis un petit peu de beurre dans ma poêle et je les ai fait revenir dans la poêle. Il y en a qui veulent mettre un tout petit peu de sucre pour qu'il soit un petit peu caramélisé, mais moi non, j'ai pas fait ça, j'ai juste mis du beurre. فما شكون يحب يحط شوية سكر باش يطلعوا كي الكراميليزي هكا شوية، ما نحبذش معناتها حطيت جوست شوية زبدة سي بون يطلعوا يلمعوا مزيانين. فما شكون يحط جوست نوع كاجو ولا حاجة، يانا كي ميت جوست دي نوع كاجو. C'est pas la peine de mettre en fait vous mettez ce que vous avez ou ce que vous aimez ou ce que vous voulez mettre, donc il n'y a pas de règle à suivre. Voilà, عرجتهم شوية هكاكا على نار هادية باش ما يتحرقوش. On les fait revenir sur un feu moyen pour qu'ils se brûlent pas. Et je les préserve de côté. نحطهم في صحفة على جنب. Et je les laisse pas dans la poêle parce qu'elle est chaude et ça va continuer de cuire. Je les mets dans un petit bol ou quelque chose de côté. وما نخليهمش في الطاجين، خاطر الطاجين يبدا مازال سخون ويقعدوا يطيبوا ويكملوا يتحرقوا، ما ينجموا تلقاهم بعد ما صهودين. حطوهم ديريكت بعد ما تكملوا، حطوهم في صحفه وخليهم على جنب. بعد ما تكملوا طيبوا الروز نتاعكم وقتها تزينوا به. هذا فاح الروز، خديت تقريبا 350 غرام روز، حطيت عليهم غرفه ونص نتاع قهوه ملح، مغرفة فلفل أكحل، مغرفة فلفل أبيض، كعبتين هيل، مغرفة كركم، نص مغرفة زعفران، خديت كعبتين و3 عود قرنفل. وإذا كان تحبوا حطوا ربع عود متاع قرفة أو كيما تحبوا. وخديت ورقة رند. Et là pour le riz, j'ai pris environ 350 grammes de riz. J'ai besoin d'une cuillère à café de mie de sel, une feuille de laurier, 2 petites cardamome, une cuillère à café de poivre noir et une cuillère à café de poivre blanc, une cuillère à café de curcuma, une demi-cuillère à café de safran, 2-3 clous de girofle et si vous aimez le quart d'un bâton de cannelle. Voilà. وتو في كسرونة حطيت تقريبا 3 مغارف هكاكا متاع ماكلة زيتونة ولا اي زيت كيما تحبوا، وباش نحط معاهم تقريبا 4 بصلة كبيرة ولا نص بصلة صغيرة، ما قصيتهاش خليتها هكاكا معناها خشينة. وبعد باش نحمتوها اذا كنت تحبوا تخليوها قصوها جويدة بالكل باش هكاكا من بعد تعرجوها تقليوها وبعد تقعد معناها تقليوها مع الرز. Là j'ai mis environ 3 cuillères à soupe de huile d'olive et j'ai mis 2 petits bouts d'oignons que j'ai laissé entiers pour après les enlever. Après si vous voulez le couper finement, vous pouvez, hein. Vous prenez à peu près le quart d'un gros oignon, ou même un peu moins, et la moitié d'un petit oignon. Vous le hachez finement et vous le faites revenir avec le riz. وكما شفتوا قاعدة نقلي في الروز مع البصل، وحطيت معاه هكا للزينة روز أكحل. نتوما اذا كان ما تحبوش ولا ما عندكمش نجموا تحطوا زيدا شوف دونج دويدة هذيك الشعريه هذيك تقليوها، ما هي تقليوها قبل الروز وحدها مليح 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 حتى لين تحمر تظهر لكم كان قريب تتحرق، ما هي لا ما تتحرقش. ومن بعد زيدوا عليها الروز، فهمت، قليوا شويه الروز من بعد. Et si vous n'avez pas, là j'ai rajouté la moitié d'un verre à café de riz noir, c'est juste pour donner une petite
une touche de couleur. Mais si vous n'en avez pas, vous pouvez mettre des cheveux d'ange, une petite poignée par exemple, et la faire revenir avant le riz. Mais il faut que vous la fassiez revenir jusqu'à ce qu'elle soit bien dorée. Et après, vous rajoutez le riz. Et là, j'ai rajouté une cuillère à soupe de beurre clarifié. وزدت عليهم مغرفة متاع ماكلة اسمن اللي عملته. ما عندكمش ميسالش من غير ما تزيدوا. ونحركوا مليح، نعرجوه معناها نقليوه مليح، ومن بعد نحطوا عليه الماء سخون. Donc on le fait bien revenir et après on met par-dessus de l'eau chaude et toutes les épices qu'on a vu tout à l'heure. وبعد ما نحطوا الماء سخون نحطوا عليه اكل التوابل اللي شفناهم بكري الكل. واذا كان باش تحطوا شعريه حطوا ديك الشوفو دانج، حطوا كمشه معناها كمشه كهويز هي جوست للزينه. واذا كان ما تحبوش زاده ما تحطوا حتى شيء، تحطوا كان الروز حطوا كان الروز جوست للزينه معناها تعطي هيك زينه وكل شيء. Et si vous ne voulez pas mettre ni de riz noir ni de cheveux d'ange, vous pouvez laisser le riz tout seul, quoi, sans rien du tout. C'est pas grave, c'est aussi beau comme ça. بعد ما صبيت الماء سخون نحط الفاحات. كمية الماء لازمها تكون مرتين كمية الروز. نخليهم هكاكا حتى لين يبداو يغليو شوية، ومن بعد نغطيه ونخليه هكاكا دريجين حتى لين الماء الروز يشرب الماء ويتنفخ، ما عادش فما ماء بالكل. ردوا بالكم ما تخليوش على نار عالية برشا باش ما يتحرقش من اللوطة. Et là, après avoir mis l'eau chaude, j'ai mis 2 fois la quantité de riz en eau et j'ai rajouté les épices qu'on a vu tout à l'heure. Et après ébullition, je couvre et je laisse environ 10 minutes jusqu'à ce que le riz absorbe toute l'eau. Et là, donc le riz est prêt. وبعد ما الروز يشرب الماء الكل، الروز نورمالمون يبدا طاب وكل كعبة مفركة على اختها معناها مش لاصق في بعض. وهذا الروز بعد ما طاب هاكم تشوفوا كل كعبة وحدها مش لاصق في بعض ولا معجن. دونك والشرب الماء الكل اللي حاطينه له من الاول، ما زدتو حتى قطرة. Donc voilà, le riz a bien cuit. Je n'ai pas rajouté d'eau. Vous voyez là, il n'y a plus du tout d'eau. Le riz a tout absorbé toute l'eau qu'il y avait. Donc شفتوا ما عادش فما ماء في الكسر هنا. Donc voilà, il est bien cuit. Il n'est pas collant ni trop cuit. وهذا اللحم تاعي طاب مليح مليح. دونك الماء اللي فيه هذاك نصبه على الروز، نزيد نفوح بيه الروز. وشفتوا هذه التشيش الكليل اللي زدتها تفوح برشا اللحم. Voilà, ma viande a très bien cuit. En ce qui concerne les sucs de viande, le jus de viande que j'ai, je vais le mettre sur le riz. Je vais le rajouter sur le riz. وهذا الروز نتاعي حضر جا بنين برشا. ان شاء الله تجربوه وتقولوا لي شنو رايكم في دي كومنتير. وما تنسونيش كان عجبتكم الفيديو تحطوا لي جيم، وعلاش لا تبارطاجيو. واذا كانكم مازلتوا ما اشتركتوش في القناه اشتركوا، وما تنسوش تفعلوا جرس الصغرون باش تاخذلكم كل فيديو جديده. وبسلامه. Voilà, mon riz est prêt, il est délicieux. J'espère que vous allez le refaire et pourquoi pas me laisser des petits commentaires et me dire comment vous l'avez trouvé. N'oubliez pas, si vous avez aimé la vidéo, de me laisser un petit j'aime, ça fait toujours plaisir. Et si vous n'êtes pas encore abonné, abonnez-vous, c'est gratuit. Et n'oubliez pas d'activer la petite cloche pour recevoir toutes les notifications.